Lcaṭṭa menɛaya newweḍ nna d-isɣudan. Ɛdel a Ṛebbi lweqt n zik, lxir illa yax digun. Ɛdel aseggas i ifellaḥen d ukessaba d wudan. Wani illa ca umuḍin ad jjin ad ig labas. Ani illa ca uḥebbas ad ffɣen idmaren-s. Ɛdel a Ṛebbi lweqt n zik, lxir illa yax digun. Abeddel tasaɛet mcuret zi lesnin-a iɣudan. Nṣer a Mulana Lmalik iṣeḥḍen isɣudan. Ɛdel a Ṛebbi ssulṭa winna ḥekmen inad ɣudan. Wa imeɣrabiyen ad ur ntemḍerra am taḍuṭ. Ay imeɣrabiyen ad ur ntemḍerra am taḍuṭ. Ad as-ixur-awen aǧan ɣer i wenna t-id-yuggan. Ak-isra abḥiri-nu digun anna iɣudan. Ad tiwel da tignut-a-nni tamẓat ar yayit. Ṛebbi aṭib rmeɣra inna yellan imɛidan. Awrid iṣawaḍ Ṛebbi anna ntanna isaǧer. Ǧat smut ixwadat nna ǧectam n dwudi. Ḥemdi Ṛebbi ya Lmeɣrib lḥurriya ya idigun. Ya cams wass-a mi iḍur illi wenna ci tḥayan. Kuca iganna ira kuyun ad ikanna ḥdaǧan. Wa imezwura nxawi tessufɣem ass amyagar. Ay imezwura nxawi tessufɣem ass amyagar. Awal-nnun iṣḥa yan ax imezwura nxaddur. Wa ssufɣen aṛumi ur iqqim i ḥedd akis diddi. Wala inni la ṭraɛ xur imqatal mizan. Meɛna nemɛawan leɛdu yaḍ irḥel ad iktizi. Ama s dik lḥal ilan nnax imyagar. Ni wurtan imwalu si gas tarix maga. Wali yiddu yis yilxamis ǧeɛla Muḥemmadu. Ulin imaziɣen, usin imaziɣen lbarud alin aci imudal. Waya geddani lɛessa wten asemmiḍ i utazal. Aya geddani lɛessa ur ixemmim i wujil. Ana d tinim tedda d lḥurriya ɣas fabur. Ana d tinim tedda d lḥurriya ɣas fabur. Awal-nnun iṣḥa yan ax imezwura nxaddur. Cari ucɛar ixef udem-n ur yelli dur daggan. Ak ẓẓana listeɛmar ad ur ittili bnidax. Wala inni nig temsasa yak bda ccek digun. Aca itaɣ lɣerb umẓraq d tmizar. Amcasen di taw nebdu yun useggas i labas. Unna iǧahaden akk umẓra inna yimyagar. Atas n yiriwt fell-i ɛeddan lla di sdiddig. Ata iḥmu ɣif-s lḥal ad as-ixub i unayam. Awri teddu ca ɣer ssuq mcuriri ya ḥdabi. Kunni wurtan imwalu si gas tarix maga. Wala tettamart ssami gudi wawal digun. Wurtan ima ifraxin wti lhrit n badut. Wad yamek ticikta imttin annaga ibubal. Ammuten winna iḥerran uǧan tidat ɣuda. Mci ixṣa ca ṣṣber i si ca iččawin xaga. Wa ur itenɣi tixti sul lɛezziya wi umaziɣ. Ur itenɣi tixti sul lɛezziya wi umaziɣ. Awal-nnun iṣḥa yan ax imezwura nxaddur. Alli tyatin imɣan swan imaziɣen uzzal. Alli tyatin imɣan swan imaziɣen uzzal. Alli d-yaɣul lehlayin ineggura ucabar. Mectani tiṭṭin welxir illa yeggud ibnidax. Wala inni max meɛna ca lluz ca yan labas. Unna yeḥfan ur yufi ma yexdem illa ixubas. Anna ixwin aqranin lmaḥṭat ay daggan. Itesɛda-yaɣ tekkama d lɣeccax i t-yeggan. Unna iǧerren ssiyag umẓran iɣudan. Ni wurtan imwalu si gas tarix maga. Wala tettamart ssami gudi wawal digun. Unna xed-yiwi ca wawal kker d ara xzuzur. Wa imerruya tɛedda mkun d ma da tnadan. Inna cḍɣi ca ur illi alli teggal iḍrabat. Yufa-d uma da thenna ya racid. asennad d uggan. Lli uǧan lfarm d iɣerman n tmizar. Taɣult yad icekkamen ḥefḍen-ac lfabur. A midden ma xibrin ur issiɣ lɛabid diyi. Winna ur yinin walu tella la ɣamus diyun, unna iẓḍan icḍifa tamẓa. Arya wa kenni ur tannim walu seg tarix magga. Wacḥal yunayen anna ikkus lxir n tmizar. Iga leḥdud iẓuɣar, iga leḥdud imudar. Wi immut unna t-id-yuǧan ifut lḥal i wujil. Ay imekkusa tɛedda mekkun d nada tnadan. Awa actiqisn ay afqir nna t-isɣudan. Ala itturud memmi-c a t-izzenz-itt yad-is. Ala itturud memmi-c a t-izzenz-itt yad-is. Awr n temzayad ɣer da taǧǧa-t awal ayridun. Ama xilla rgrej da kuca igan aḥdaǧan. Ata cemmut awr iẓil ata itannix diyun. Idda ncad akk magani da di tirim nidas. Anna inna